Maidin mhaith a thuismitheoirí agus pháistí, an tseachtain seo táimid ag obair ar Caibidil 5 sa chistin, on Chapter 5 in the kitchen, bunaithe ar an téama based on the theme sa bhaile, at home. Agus amharcaimid anois ar ár bhfoclóir nua na seachtaine agus pléifimid an póstaer ansin. We'll discuss the poster then. So you can see all our new words timpeall an póstaer, boys and girls, so rachaimid fríd é, we'll go through them. Cófra, press, cuntar, counter, cuisneoir, fridge, citeal, kettle, toaster, toaster. Ag súgradh, playing, ag scríobh, writing, ag ní na soithí, washing the dishes, or just ag ní, washing. Fuar, cold, te, hot, raidió, radio, doirteal, sink, pota, pot. Agus tá gach duine gnoitheach sa chistin, everybody's busy, agus tá gach duine ag déanamh rudaí difriúla, everybody's doing different things. Tá Mamaí ag fáil na cairéidí ón gcuisneoir, Mammy's getting the carrots from the fridge. Tá Síofra ag scríobh agus ag déanamh a obair bhaile, Síofra's writing and doing a hobair bhaile, gabh mo leithscéal, her homework. Tá Daidí. Tá Daidí ar a táibléad amuigh sa ghairdín, Daddy's on his tablet out in the garden. Tá Oisín beag ag súgradh, he is playing, leis na bricí agus na blocaí ar an urlár, he's playing with his bricks and blocks on the floor. Tá Taffy ag ithe, Taffy, tá Taffy ag ithe a dhinnéar, he's eating his dinner. Tá Seán ag ní na soithí ag an ndoirteal, he is washing the dishes at the sink. Agus feicim go bhfuil Mamaí b'fhéidir ag cócaireacht, Mammy's cooking, ag cócaireacht, cooking, agus ag déanamh a lán rudaí ar an sorn. Agus tá Elfie, tá Elfie in aice leis an toaster ar an gcuntar, Elfie is just beside the toaster on the counter, agus feicim go bhfuil Arán gearrtha, I see that there's bread cut here agus tá im air, there's butter on it agus feicim babhla torthaí, I see a bowl of fruit agus tá bananaí, piorra, oráistí agus úll ann, there's bananas, pears, oranges and apples in it agus feicim babhla cairéid, I see a bowl of carrots agus yeah, tá gach duine gnoitheach sa chistin. Everyone is busy in the kitchen. So éistimid anois don ár n-amhrán na seachtaine agus ár dán na seachtaine, we'll listen now to our poem of the week and our song of the week. Mo chistin. Is breá liom mo chistin, mo chistin bhreá mhór. Tá an citeal an-te, tá an cuisneoir an-fhuar. Is breá liom mo chistin, mo chistin an-mhór. I like my kitchen, my very big kitchen. Tá an citeal an-te, the kettle's very hot, agus tá an cuisneoir an-fhuar, the fridge is very cold. Ach cá bhfuil mo spúnóg? Is mo chupán don tae. Ach cá bhfuil mo spúnóg agus mo chupán don tae? But where is my spoon and my cup for the tea? Istigh sa chófra. Hip hip hooray! Istigh sa chófra, hip hip hooray, it's in the press, hip hip hooray. Agus pléifimid now ár amhrán na seachtaine. Sa chistin. In the kitchen. Tá Mamaí sa chistin, feicim í ag ní. Tá Mamaí sa chistin, feicim í ag ní, Mammy's in the kitchen, I see her washing. Tá Síofra sa chistin, feicim í ag scríobh. Tá Síofra sa chistin, feicim í ag scríobh, Síofra's in the kitchen and I see her writing. Tá Oisín sa chistin, feicim é ag súgradh. Tá Oisín sa chistin, feicim é ag súgradh, Um, Oisín's in the kitchen, I see him playing. Cad eile atá sa chistin? Cad eile atá sa chistin? What else is in the kitchen? Tá cófra bord cuisneoir. Tá cófra bord cuisneoir le leá. There is there's a there's a cófra bord, there's a press and a table and a fridge. Citeal, toaster, doirteal, la la, a kettle, a sink and a toaster. Maith sibh, a pháistí. Seo é gach rud don seachtain. Foghlaim do chuid focla nua, learn your new words and bí cinnte go bhfuil siad ar eolas acu agus bainigí sult as. Enjoy them. Thank you.